Olá, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun, hodi akompaña informasaun sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e, hahú husi informasaun kona-ba tempestade iha Kalifórnia, Xile nia preparasaun hodi simu Papa Francisco, no mós notísia desportiva balun. Tuirmai destake semana ida-ne'e nian. Ema na'in 17 mate no na'in 48 lakon impaktu husi udan boot. Prizioneira sira iha Xile prepara hodi simu Papa Francisco. Mikaela Shiffrin hahú prepara an ba Jogu Olímpiku Invernu. Ita hahú ho primeira notísia. Ema na'in 17 mate no na'in 48 lakon, inklui uma barak no estrada hetan estragus iha Kalifórnia, kauza husi tempestade no udan boot. Hafoin iha fulan Dezembru, Kalifórnia hasoru inséndiu, bainhira tinan foun no udan boot provoka rai-halai iha Montecito. Tuir informasaun husi autoridade sira katak, durante rai-halai, uma barak mak hetan estragus no mós estrada no kareta sira. Aleinde rezulta ema na'in 17 mate, na'in 48 lakon no na'in 28 hetan kanek. We are saddened to report that the death toll has now risen to 17, with two additional. Ami triste tebes atu fó-hatene ema hamutuk na'in 17 mak mate. Tanba foin daudauk ami hetan tan mate isin rua. Prosesu atu identifika vítima sira labele lais, tanba tenke lori tempu uitoan. Ami-nia ekipa no unidade servisu hela atu bele identifika loloos ema sira atu bele pasa informasaun ba família sira. Iha momentu ne'e ami seidauk bele informa naran vítima no informasaun seluk tan. Maibé la kleur tan ami sei pasa informasaun ne'e. Ami agradese imi-nia pasiénsia no komprensaun. Ami mós husu privasidade ba família iha momentu triste ne'e. We appreciate your patience as we go through this important process, and we ask for privacy right now for the many family members who are dealing with the worst of circumstances. Sobrevivente barak mak informa sira-nia tristeza ho situasaun ne'e, no barak mak lakon sira-nia uma ho pertense. The house being gone is just a house, you know, it's just some clothes. Ami-nia uma laiha ona, maibé uma ida de'it, ho roupa no sasán sira. Maibé ne'e ki'ik kompara ho sira seluk ne'ebé lakon sira-nia aman, primu, profesór no seluk tan. Ami kontente uitoan tanba ema sira bele ajuda. And that's gotta be the worst part of it all, I think. We're just happy for everyone that makes it. Everyone here in Montecito is very close. We all Ami hotu iha Montecito koñese malu, tan ne'e ami triste tebes, tanba barak sei lakon hela no ami hein bele hetan fila fali. Ami rona informasaun ladún di'ak husi kolega sira-nia família, ne'e triste tebes. Maibé ha'u kontente uitoan tanba ha'u-nia família kompletu. Some good things about some family friends of ours, and I mean, it's really terrible stuff, so we're just happy to have the whole family. Autoridade hamutuk ho ekipa resgate no bombeiru sira hamutuk 500 resin hala'o buska no limpeza ba dalan sira, inklui uma atus resin ne'ebé hetan estragus. Durante buska, sira mós uza asu, elikópteru no ekipamentu ba imajen térmika, hodi fasilita sira-nia buska ba ema sira ne'ebé lakon. Tuir dadus husi Nasoins Unidas, ema sivíl na'in 85 mak hetan oho durante atake iha loron 10 ikus iha Síria. Atake ne'ebé akontese iha sidade Hamouri, bairru rebelde Ghouta Orientál, kontinua la'o hodi destroi edifísiu no oho ema sivíl sira. Tuir xefe direitus umanus ONU, forsas governu Síria nian ho nia aliadu sira oho ema sivíl hamutuk na'in 85, hahú husi loron 31 fulan Dezembru liubá durante atake intensifikada sira. Kondisaun husi rai-ketan no área boot ne'ebé kontrola husi rebelde sira besik Damasku, iha ne'ebé ema sivíl 390.000 resin maka asedidu durante tinan haat nu'udar dezastre umanitária. Área rezidénsia sira ne'ebé hetan atake loroloron ne'ebé kontra konstituisaun afirma katak iha konflitu no parte hotu tenke distinge entre ema sivíl no alvu militár legál sira. Tuir relatóriu husi Ghouta hato'o preokupasaun katak krime sira funu nian bele komete no falta evakuasaun ba kazu médiku urjente sira iha rai-ketan ne'e kontra mós direitu internasionál umanitária. Entre ema sivíl hirak ne'ebé mate dezde loron 31, kompostu husi feto na'in 21 no labarik na'in 30. Monitorizasaun no observasaun Síria ba direitus umanus informa, númeru ema ne'ebé mate iha loron 12 nia laran, hafoin aumenta atake no bombardeiru mísil no artilharia atinje vítima sivíl besik 160, inklui labarik na'in 41. Tribunál Ejitu disolve kazu ofensiva ba ema na'in 262 iha Kairo dezde tinan 2013. Portavós Tribunál Ejitu deside komarka tinan 3 ba suspeitu na'in 262 relasiona ho kazu seguransa durante mosu demonstrasaun iha tinan 2013 hasoru eis-prezidente Mohamed Morsi husi Irmandade Musulmana. Suspeitu sira hetan akuzasaun tanba deskonfia hamate polísia na'in rua durante demonstrasaun no mosu konfrontu entre polísia no manifestante sira iha Prasa Al Nahda, Giza, Kairo. عبد الرحمن حنفي أبو الجود إبراهيم. Estadu husu deskulpa ba naran Abdelrahman Hanafi Ibrahim, Osama Ali Abdelhamid Ali, karik sira naran barak, entaun naran husi Mohamed Sayed, Abdelhamid Sayed hetan kondenasaun prizaun perpétua. Mohamed Abdel Salem Teai, Mohamed Abu El Ala Sayed, Ahmed Mustafa Ahmed Mohamed hetan kondenasaun tama komarka to'o tinan 15 nia laran. محمد سيد عبد الحميد سيد بالسجن مؤبد. Suspeitu na'in 13 hetan akuzasaun ba prizaun perpétua no lezadu na'in 223 simu prizaun durante tinan 15, inklui suspeitu na'in 22 komarka tinan 3 nia laran. Iha julgamentu ne'e, tribunál absolve mós kondenadu hamutuk 115. Apoiante Morsi hamutuk 100 resin hetan detensaun dezde mosu esplozaun. Tanba ne'e, Ejitu konsidera grupu musulmanu Irmandade hanesan organizasaun terrorista. Forsa no seguransa Ejitu hamate ema no detein ema 100 resin husi organizasaun refere. Líder husi grupu refere hateten, iha komitmentu ba halo mudansa polítika no rezolve ho dame liuhusi meiu komunikasaun. Ema rihun resin hala'o protestu iha São Paulo, Brazil, tanba aumenta folin ba transporte públiku. Protestu ne'e akontese iha dalan sira iha sidade São Paulo, tanba aumentu billete ba transporte públiku sira, hanesan bus, metro no komboiu, husi dolar 1 ba dolares 10 resin, no husi dolar 1 ba dolares 25. 20 centavos é escorchante, sim. O cara vai deixar de colocar mais coisa dentro de casa, o cara vai deixar de fazer o que ele faz hoje. Ou seja, impacta muito pra galera de baixa renda. Reprova contra esse aumento. Já não basta o caos que é e a diferença do transporte, um crítico muito ruim. Tuir informasaun husi mídia lokál, protestu ne'e termina ho konfrontu husi polísia no manifestante sira, hodi rezulta estragu iha matéria públiku no polísia iha kanek-kaman. Protestu ne'e organiza husi Movimentu Pasajen Livre no hahú iha Teatru Munisipál no iha Prasa Sé nian. Manifestante sira informa, sira sei kontinua luta kontra aumentu folin ne'e. Estadu Brazil halo kampaña imunizasaun kontra febre amarela. Kampaña ne'e nu'udar asaun ida atu redús númeru mortalidade ne'ebé hada'et husi moras ne'e. Tuir deklarasaun husi Ministériu Saúde Brazil, kampaña vasinasaun kontra febre amarela ho doze frasionada ne'e realiza iha Estadu Federál São Paulo, Rio de Janeiro no Bahia. Sira espera katak ema millaun 19 resin sei hetan vasinasaun, ne'ebé tuir planu sei realiza iha sidade 75 entre fulan Fevereiru to'o fulan Marsu. Não, o fracionamento é porque nós temos um estoque de vacinas nesse momento, né, que, devido à necessidade de continuar mandando vacinas para toda a área no Brasil de vacinação permanente, 17 milhões de doses por ano, mais esta área que nós queremos vacinar agora. E a possibilidade de surgirem novos focos, nós temos que manter o nosso estoque estratégico de vacinas e, por isso, nós estamos fracionando para dar cobertura rápida a esta população. Tuir dadus husi Ministériu Saúde Brazíl, doze frasionada ho mililitru 0,1 husi vasinasaun ne'e sei proteje kontra febre amarela to'o tinan 8. Entretantu, doze vasinasaun ho mililitru 0,5 sei proteje moras ne'e durante vida tomak. Durante primeira metade tinan 2017, febre amarela ne'e rezulta ona ema na'in 261 mate, no maioria transmisaun husi moras ne'e akontese iha dékada ikus. Essa vacina fracionada? A vacina fracionada, nos estudos que temos até agora, produz a mesma imunização que a vacina, que a dose integral. Portanto, por enquanto não há diferença, à exceção em crianças onde não há estudos que provem que sim ou não. Nós faremos esses estudos oportunamente. Tuir Ricardo Barros, ho doze frasionada ne'e sei permite atu halo imunizasaun ba ema rihun resin hodi kontra febre amarela. Ministru Relasaun Esteriór Xina aprezenta keixa diplomátika hasoru Austrália. Keixa ne'e relasiona ho komentáriu husi ministru australianu. Ministru Dezenvolvimentu Internasionál no Pasífiku Fierravanti Wells hateten ba jornalista lokál Austrália nian katak Xina konstrui hela projetu infraestrutura inúteis iha Pasífiku. 事实是，中方的援助极大地 Tuir loloos, asisténsia husi Xina atu promove dezenvolvimentu sosioekonómiku iha nasaun hirak-ne'e. Nune'e mós lori benefísiu reál sira ba populasaun lokál no simu ho di'ak husi sira-nia governu. Ha'u fiar katak nasaun insulár sira iha Pasífiku no nia ema sira maka ema hirak ne'ebé iha direitu atu ko'alia kona-ba ida-ne'e. Ami hein katak funsionáriu australianu sira ne'ebé halo komentáriu hirak-ne'e tenke estuda fila fali no la halo barullu, inklui halo krítika absurda kona-ba nasaun seluk. 这些太平洋岛国的人民和政府是最有发言权的。 Iha boletin diáriu iha Pekin, portavós Ministériu Relasaun Esteriór Xina hateten, Wells nia komentáriu nakonu ho ignoránsia no prekonseitu katak benefísiu lokál sira husi projetu refere ne'ebé mai husi Xina nia ajuda maka hirak ne'ebé iha direitu atu ko'alia kona-ba asuntu refere. 这个官员的所谓的表态，应该说是 Dala ida tan, ami rona komentáriu estrañu balun husi Austrália. Deklarasaun legál no xamada ofisiál sira-ne'e mak kombinasaun husi faktus nakonu ho ignoránsia no prekonseitu, inklui estremamente la iha responsabilidade. Ami halo tiha ona reprezentasaun diplomátika iha Austrália. 而且是极其不负责任的。我们已经就此向澳大利亚政府提出了交涉。 Tuir akordu ho instituisaun Lowy, Xina kontribui ona osan biliaun 2,3 iha ajuda ba Pasífiku iha dékada ikus ne'e. Konsellu Justisa Uniaun Europeia hateten disputa iha Sahara Osidentál bele hamosu invalidade ba akordu sosa ikan entre Estadus Unidus ho Marroku. Asesór prinsipál Tribunál Uniaun Europeia hateten, akordu ba peska ikan husi Uniaun Europeia ho Marroku iha Sahara bele sai inválidu bainhira iha opiniaun ikus kona-ba negósiu legál no disputa rai iha territóriu Sahara. Le règlement numéro 764/2006 du Conseil Regulamentu Konsellu númeru 764/2006, kona-ba akordu parseria iha domíniu ba peska entre komunidade no Reinu Marroku. Desizaun ida no regulamentu ikus husi Konsellu la inválida. Sont invalides. Mosu disputa iha rai Sahara Osidentál dezde tinan 1975, bainhira militár sira husi España husik hela Marroku. ONU deklara katak rejiaun refere iha direitu atu determina nia futuru rasik, no ativista sira tenta dezafia negosiasaun komersiál sira husi Marroku ho tribunál, inklui rejiaun husi dezertu sira. Opiniaun Advogadu Jerál husi Tribunál Justisa Uniaun Europeia hatán ba ativista británika katak Inglaterra hanesan mós membru ida husi akordu peska entre Uniaun Europeia ho Marroku. Grupu enjeñaria Suisa konkorda atu sai patrosinadór prinsipál ba korrida Fórmula E ekolójika to'o tinan 2025. Xefe Ezekutivu Fórmula E, Alessandro Agag, hamutuk ho Ulrich Spiesshofer, Xefe Ezekutivu Kompañia ABB Limitada, anunsia sira-nia akordu iha sidade Londres. Kompañia ABB Limitada prodús kareta elétriku sira, no mós servisu atu bele promove kareta sira-ne'e, atu nune'e iha futuru ema sira hotu bele uza. There's many, many people that say in the next 20 years, Iha ema barak mak hateten, iha tinan 20 lian laran, ema hotu atu uza liu kareta elétriku sira. Maibé ha'u hanoin ida-ne'e bele akontese sedu liu. Alejandro no ha'u rasik kaer kareta elétriku hanesan, no ami kontente tebes ho ida-ne'e iha ami-nia moris privadu. Bainhira sasán ne'e akontese, tenke iha solusaun ba kobransa ekonomia, sei labele prejudika lansamentu kareta sira-ne'e. That nobody at the moment expects. Ho akordu ne'e sira hakarak promove no fó hanoin kona-ba importánsia kareta elétrika sira. Aleinde ne'e mós atu pilotu sira bele manán korrida iha kampeonatu ida-ne'e. Thank you, Jean-Eric, for coming. It's a race, and these drivers really Ida-ne'e korrida ida, no pilotu sira partisipa atu bele manán korrida sira-ne'e, inklui kampeonatu. Sira entuziazmu tebes no kontente atu partisipa. Aleinde ne'e, sei iha asuntu importante ida tan atu bele fó-hatene ba ema hotu, hanesan promove mobilidade elétrika, no ida-ne'e mak di'ak liu iha mundu. Make electric mobility the only mobility in the world. Fórmula E organiza korrida sira ba veíkulu elétriku sira iha sidade Méxiku, Paris, Nova Iorke, Hong Kong, ne'ebé hahú temporada 2017, 2018 no seluk tan. Hafoin primeira korrida iha sidade Hong Kong iha fulan Dezembru liubá, próxima korrida sei realiza iha sidade Marrakech, Marrocos. Nune'e mós iha Suísa, tinan ne'e sei simu korrida ida ba dala uluk, hafoin proibisaun iha dékada 1950, bainhira akontese asidente grave iha Le Mans tinan 1955. Sekretáriu Estadu Amérika husu tenke halo tratamentu foun ba sira-nia diplomata iha Havana. Pedidu ne'e halo hodi hatene loloos sira-nia kondisaun saúde. Foin daudauk ne'e Washington hateten sira-nia diplomata iha Havana, Kuba, sofre moras ne'ebé la konsege identifika. Throughout this process, we've not been able to identify Sekretáriu foti desizaun hodi konvoka Konsellu Revizaun ba Responsabilidade. Sei iha notifikasaun husi Kongresu ne'e. Durante prosesu ne'e, ami la konsege identifika sé mak prepara atake, no sé mak matadalan ba atake ne'e. Iha loron ikus fulan Agostu tinan 2017, bainhira ami rona atake seluk, no ami foti hanesan referénsia hodi hahú prosesu. Hodi nune'e, Konsellu Revizaun bele iha responsabilidade. Tillerson deside konvoka Konsellu Revizaun ba Responsabilidade hodi identifika loloos diplomata ne'ebé destakadu iha Havana sofre duni moras. Autoridade sira husi Estadus Unidus Amérika, hanesan investigasaun federál no Estadu kubanu, hala'o hela investigasaun kle'an, hafoin mosu informasaun katak diplomata Amérika na'in 24 ho nia família sofre moras derrepente. Prizioneira feto sira iha prizaun São Joaquim, Chile, ensaia múzika hodi simu Papa Francisco iha prizaun refere. Molok vizita husi Papa Francisco ba sidade Chile, prizioneira sira hamutuk ho Madre Nelly León, husi Irmã Nossa Senhora Caridade ba Bom Pastor, ensaia múzika ba serimónia simu líder másimu Vatikanu ne'e. Una canción muy bonita y feliz porque está hecha aquí las niñas que Ne'e okaziaun di'ak no bonitu tebes. Tan ne'e ha'u kontente, tanba ami feto de'it maka prepara. Liután ida-ne'e tanba ami iha prizaun laran no la iha liberdade. Ha'u hein tebes Papa nia vizita. Ha'u sente ida-ne'e bensaun di'ak ida ba ami. Loron-loron ami hadeer no ami hatene menus loron ida iha ami-nia sentensa no ami-nia forsa bainhira ami rona múzika sira-ne'e. Ami mós kontente tanba Na'i Maromak besik ami. Me siento como bendecida. Es que nosotros cada día nos levantamos con un día menos de tu Loron-loron ami hadeer no ami hatene menus loron ida iha ami-nia sentensa no ami-nia forsa bainhira ami rona múzika sira-ne'e. Ami mós kontente tanba Na'i Maromak besik ami. Tuir informasaun Irmã Nelly León, múzika ne'ebé sira hili atu kanta ba situasaun ne'ebé prizioneira sira hasoru ohin loron. Que resultó ser un himno precioso, Pastor con olor a oveja, Recoge la primera estrofa. Ami hetan inu kapás ida, ami-nia pastór hamorin nia bibi-oan. Versu ba dahuluk kapás tebes, tanba nia signifika, ha'u ita prezu, no kanek, no ha'u-nia liras tohar. Ha'u simu ha'u-nia kolega Papa. La importante kondisaun ne'ebé ha'u hasoru, ha'u simu nia nafatin, maske iha prizaun ne'e, no mós iha ha'u-nia moris. Penal y sobre todo te doy la bienvenida a mi vida. Prizioneira barak mak hamutuk ho sira-nia oan ne'ebé ho idade sei ki'ik, kuaze tinan 2, maibé sira boot tenke sai ba liur no bele mai vizita de'it. Tanba ne'e, situasaun ne'e triste no irmán Nelly Leão atu husu intervensaun Papa Francisco ba situasaun ida-ne'e. Aleinde preparasaun ensaia múzika, prizioneira barak mós prepara tersu pulseira atu Papa Francisco bele fó bensaun, hodi bele fahe ba prizioneiru sira hotu iha nasaun ne'e. Tuir dadus estatístikus, iha Xile eziste prizioneiru hamutuk 50.000 resin, inklui feto 4.000. Devotu sira iha Filipina hala'o prosisaun estátua Jesus Kristu. Prosisaun ne'e atrai devotu millaun 380. Devotu millaun resin halo prosisaun hodi lori estátua Jesus Kristu iha sidade Manila. Selebrasaun ne'e nu'udar festa anuál ba relijiaun Katólika Romana iha Filipina, ne'ebé ho populasaun maioria kristaun. Namamana ata tayo since 1977. Ami devotu sira dezde tinan 1977. Ami hotu nia dezeju sai duni realidade. Ha'u-nia oan mane graduadu iha medisina. Ha'u konsege liberta husi moras. No ho grasa Maromak nian, ha'u hetan uma ida. Saida mak ami hakarak sai duni realidade. Tan ne'e, ami mak fó obrigadu ba Jesus. Kaya nandito tayo ngayon. Devotu sira halibur hamutuk iha sentru Manila atu tuir prosisaun estátua Jesus Kristu ne'ebé sira fiar mosu iha sékulu ho naran Nazareno Negro. Tuir fiar husi sarani sira, estátua ne'e iha podér bele kura sira-nia moras. Hindi naman, basta may pananalig ka sa kanya, wala namang imposible. Una nga ang attempt ko, parang Wainhira ita fiar iha Jesus, buat hotu sei la'o di'ak. Durante ha'u-nia tentativa ba dahuluk to'o ha'u mai iha Nazareno Negro, ha'u sente nervozu. Maibé wainhira ha'u to'o iha ne'ebá, ha'u sente forte tebes, maske udan boot. Ha'u hetan forsa, tan ha'u fiar iha Jesus. Kasi malakas ang pananalig ko sa kanya eh. Tuir relatóriu husi polísia Filipina, devotu besik millaun 380 mak tuir prosisaun ne'e. No devotus kuaze 600 mak tenke hetan primeiru sokorru tanba iis la to'o. No balu hetan sama husi ema seluk. Matadór koñesidu iha Méxiku, Antonio Vázquez, hala'o konferénsia imprensa hodi fó hatene previzaun sira ba tinan 2018. Durante konferénsia imprensa ne'e, Antonio Vázquez, ne'ebé koñesidu hanesan Grand Warlock, hala'o previzaun ba asuntu sira hanesan krize iha Península Koreia, ekipa ne'ebé atu manán Kampeonatu Mundiál Futeból no seluk tan. Increíble, sin salirme del tema. No van a llegar a tronar las bombas. Van a llegar a un arreglo y esto es interesantísimo. Sira, Koreia no Estadus Unidus Amérika la haruka mísil ba malu. No sira sei hetan akordu di'ak ida. No iha fulan ne'e, Koreia Norte no Koreia Súl sei hetan akordu ida. La iha butaun nukleár ruma. No sira la permite ida-ne'e atu akontese. Karik iha duni funu, ita sira iha oeste sei manán. Maibé ne'e dezastre boot ida ba mundu. Pero los barrales supuestamente va con el bueno, ¿no? Brutal, tremendo, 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 Alemania. De por sí es buen equipo, ¿no? Y trae la moral levantada. Ekipa ne'ebé atu manán Kampeonatu Mundiál mak Alemaña. Sira-nia ekipa di'ak no jogadór sira joga maka'as. Tuirmai iha España, no España mós di'ak no ba finál ho Alemaña. Maske ema barak ko'alia kona-ba Brazíl, sira la iha, sira sei hasoru problema ida ka rua. Maibé sira lakohi haree ba ida-ne'e, tanba sira ema latinu. En serio, al final de cuentas, los latinos. Aleinde ne'e, nia sei informa iha eleisaun prezidensiál ba tinan ne'e iha Méxiku, sei manán husi José Antonio Meade. Antonio Vázquez informa, nia previzaun sira la'ós definitivu. No sira bele muda bainhira akontese sasán seluk, ka orasaun ruma husi ema seluk. No queremos más que el triunfo para los mexicanos. Así será. Es. Robot konsege fó apoiu hodi halo operasaun sirúrjiku ba pánkreas besik 1000 resin iha Xina. Operasaun ba moras pánkreas besik 1100 ne'ebé hala'o ho susesu ho asisténsia robot iha Ospitál Boot Liberdade Beijing, Xina. Robot ne'ebé kompleta ho ekipamentu kámera ho liman hitu permite redús trauma hodi fasilita operasaun la'o ho di'ak. 但是今天最难的，应该还是 Ohin ami halo operasaun ne'ebé difisil iha moras pánkreas. Tanba kleur ona, pasiente sofre moras raan-fakar, edema no seluk tan. Moras ne'e difisil tebes atu deskobre iha momentu halo operasaun. 应该还是一个血管的变异，再一个它的出血。 Iha tinan 2017, Ospitál Boot Liberdade Beijing halo ona operasaun ba pasiente sira besik 1170, hafoin hetan apoiu husi robot. Ema 5000 resin partisipa iha konkursu kaligrafia iha sidade Tóquio, Japaun. Eventu ne'e halo hodi hahú tinan foun 2018. Kompetisaun ne'e ho naran Kakizome, signifika hahú hakerek. Eventu ne'e sempre akontese tinan-tinan, hodi simboliza rezolusaun ba tinan foun, maske ho karáter oin-oin. Ema ne'ebé hakarak partisipa iha kompetisaun hahú husi idade 3 to'o 93, no sira hakerek liafuan konforme hakarak, maibé tenke iha ligasaun ho forsa fíziku, saúde no seluk tan. 今年頑張りたいことは、あともうちょっと字をきれいにして、 Iha tinan ne'e ha'u hakarak servisu maka'as hodi bele hakerek ho di'ak no kapás liután. No loron ruma bele sai hanesan artista profisionál ba kaligrafia. 書き方じゃない、硬筆か習字の選手になれるようにしたいです。 頑張るっていう気持ちを込めて。 Ha'u servisu maka'as iha ha'u-nia traballu no kaligrafia ba ohin loron. Partisipante sira tenke hakerek iha hena rua iha minutu 24 nia laran, no hetan avaliasaun atu haree nia trasu kapás ka lae. Anúnsiu ba vensedór sira sei realiza iha serimónia seluk iha loron 25 fulan Fevereiru. Kompañia Talgo husi España sei partisipa iha konkursu iha Comboios Portugal, KCP, hodi reforsa sira-nia frota. Konkursu ne'ebé sei realiza iha trimestre ba dahuluk iha tinan 2018, sei iha partisipasaun ba kompañia internasionál sira seluk. Tanba ne'e mak Talgo informa sira-nia partisipasaun. Sem dúvida que a nossa intenção é reforçar a presença em Portugal e ser um player importante nestes concursos que temos previsto que saiam em breve. Hoje em dia o que nós temos em Portugal é o nosso Talgo que faz a linha Madrid-Lisboa, o Lusitânia Expresso, ou seja, que não é uma presença significativa, mas sim, já estamos no país. Há consultas, há conversas, sobretudo interesse da nossa parte, saber o que é que pretende a CP, o que é que pretende o governo português, o tipo de produto, mas nada, de momento, nada demasiado formal, digamos assim. Estamos perfeitamente preparados para quando saia o caderno de encargos poder fazer uma oferta séria e interessante. Como fabricante ibérico, eu acho que somos os que estamos melhor preparados. De facto, Portugal tem algumas características próprias, por causa da bitola ibérica. O único país que também tem este tipo de bitola é a Espanha. Temos um sistema de eletrificação que também é parecido com o espanhol, de maneira que, sim, tem as suas próprias características, mas nada que não seja tecnicamente fácil de resolver. Kompañia Talgo informa sei partisipa no sira ko'alia tiha ona ho CP atu bele hatene modelu komboiu sira. Maske CP nunka sosa sira-nia komboiu, maibé iha kompozisaun barak husi sira-nian mak CP uza bainhira aluga husi Renfe no seluk tan. Governu Portugal anunsia tiha ona iha Asembleia Repúblika katak sira sei halo investimentu boot ba área ferrovia, liuliu iha infraestrutura, no mós komboiu sira ho nia montante osan euro millaun 300 resin. Populasaun Koreia do Sul atus resin aproveita peska ikan iha jelu. Aproveita lagoa ne'ebé sai jelu, komunidade sira besik 100 partisipa iha festivál kaer ikan truta. Tanba temperatura zero, lagoa ne'e sai jelu fatuk no sira ke'e ki'ikoan hodi bele kail. 얼음광장에서 한 60여 가지 Programa besik 60 maka la'o iha eventu ne'e, no iha festivál ne'e realiza ho plataforma jelu. Hanesan pakote prezente iha invernu nian. Eventu ne'e populár tebes, la'ós ba nativu sira de'it, maibé ba ema estranjeiru sira. Dezde Jogu Olimpiada tinan ne'e, sei realiza iha provínsia Gangwon Pyeongchang, no hein katak turista sira mai, molok ita prepara hodi simu sira. 외국인 관광객들이 더 많이 올 것으로 예상되고 있고, 그러하기 위해서 Festivál ne'e atrai turista barak, no komisaun organizadora sira hateten, pelumenus vizitante lokál no estranjeiru hamutuk millaun 1,33 mak partisipa iha eventu ne'e, hodi kaer ikan no balu mak asiste de'it. And I think we've been fishing for about 1 hour. We got five fish today. Ha'u hanoin, ami halo peska besik oras ida nia laran. I ami hetan duni ikan lima mak ami kaer daudaun ne'e. Ita bele han, entaun ami prepara ba ita. Ha'u hanoin katak, maske tarde kalan ne'e, ita hotu sei haree kaverna husi eskultura jelu nian, husi mota sorin, entaun ohin malirin tebes, maibé divertidu tebes. But yeah, and say it's a little chilly today, but it's a lot of fun. So. Festivál hala'o iha sidade Hwacheon Gangwon, kilómetru 120 husi kapitál Koreia do Sul, no kontinua to'o loron 28 fulan Janeiru. Méxiku konsege aumenta sira-nia produsaun no esportasaun automóvel, maske hetan sansaun husi NAFTA. Maske proibisaun husi renegosiasaun iha Tratadu ba Livre Komérsiu iha Amérika Norte ka NAFTA, ho sira-nia parseiru prinsipál komersiál Estadus Unidus Amérika no Kanadá, maibé iha tinan 2017, produsaun no esportasaun automóvel sira iha Méxiku aumenta liután husi tinan 2016. México no iba a poder seguir exportando. Ho relasaun situasaun ne'ebé ema hotu hatene, Méxiku labele esporta ba Estadus Unidus, hanesan ami halo hela. Ha'u hanoin importante atu fó-hatene, ami atinje nivel istóriku ba esportasaun globál, no mós ho Estadus Unidus. Ami atinje nivel ida ne'ebé nunka uluk akontese. Tuir dadus estatístikus, produsaun ba tinan 2017 aumenta pursentu 9, no esportasaun aumenta pursentu 12, ne'ebé iha nia totál kompara ho tinan 2016 aumenta pursentu 17 liu. Tuvimos récord histórico en la producción, una cifra nunca antes vista. Ami hetan rekorde istóriku ba produsaun, situasaun ne'ebé uluk ami nunka hetan. Iha tinan 2017, ami konsege ba dahuluk atinje millaun 3000 resin produsaun veíkulu sira, hanesan besik pursentu 9 liu iha tinan liubá. De lo que tuvimos el año pasado. Área automóvel aumenta liután iha Méxiku no benefisia ho NAFTA. Nu'udar fabrikante boot liu hanesan General Motors, kompañia Ford Motor no seluk tan. Durante ne'e, área automóvel halo nasaun ne'e sai nu'udar sentru prinsipál ba esportasaun, tanba sira-nia folin baratu liu no iha komérsiu livre no nasaun 40. Populasaun iha Austrália apresia tanba ba dala uluk haree lafaek mutin iha sira-nia nasaun. Lafaek kulit mutin ho naran Pearl halo turista sira apresia bainhira halo paseiu iha mota Adelaide, Austrália. Tuir informasaun husi Mike Kegley, ne'ebé pela primeira vez haree lafaek Pearl iha semana hirak liubá, no krokodilu refere sofre moras kulit ho naran hipomelanismo. It's just gone under getting the darker colours. Ha'u halo viajen ho ró iha mota ho ha'u-nia mariñeiru no ami haree lafaek mutin hanesan ai. Bazikamente hypo signifika iha kraik, ne'e só bele mosu iha pigmentu. Tan ne'e bastante vulneravel ba vizitante sira. Enkuantu Pearl la'ós moras albinu ne'ebé bastante vulneravel, tanba destaka iha fatin hotu. Turista sira ho ró eskursaun Kegley kontente tebes no surprendidu bainhira haree lafaek refere. Kareta foun ida iha Xina ho naran Byton la'o rasik, ne'e realidade ka mehi? Akompaña reportajen tuirmai. Kompañia Zeekr prodús kareta elétriku ida ne'ebé bele halai rasik ka autodirijidu no hala'o ezibisaun dahuluk iha sidade Las Vegas, Estadus Unidus Amérika, iha feira anuál eletróniku ka CES tinan 2018. Our plan is still exactly the same, and we delivered every single Ami-nia planu hanesan hela, ami entrega kareta úniku to'o agora, no ha'u kontente tebes ho ida-ne'e. Ami konsege atinje ami-nia mehi, maibé sei presiza hadi'a performance ki'ik sira ne'ebé ami sei hetan iha momentu ne'e. Not able to deliver and face serious difficulties. Kareta ne'e maske hanesan sira seluk, maibé diferensa iha nia painel kontrolu ne'ebé naruk no elétriku ho nia intelijénsia própriu hodi bele la'o rasik. Kompañia rua husi Xina mós tenta prodús kareta sira-ne'e, maibé tanba enfrenta dívida barak, nune'e sira tenke hapara ho sira-nia investimentu. Tanba ne'e, Breitfeld hamutuk ho kompañia Zeekr konsege konstrui no aprezenta kareta ne'e ba dahuluk, hafoin husik nia servisu iha BMW. Eskola samba iha Brazíl hala'o preparasaun ba karnavál no dansa iha tasi Copacabana, Rio de Janeiro. Iha Brazíl, tinan-tinan eskola samba sira sempre hala'o preparasaun maka'as atu partisipa iha eventu karnavál. Tan ne'e kantór no dansarinu sira hala'o demonstrasaun no desfile iha tasi Copacabana, hodi hatudu ba ema kona-ba sira-nia servisu no empeñu iha tinan ida nia laran molok selebrasaun karnavál. Então é uma forma pra mostrar pra todo o público um pouco o que a gente faz o ano todo, não só no carnaval. Maske Brazíl enfrenta krize ekonómika, hanesan mós nasaun sira seluk iha mundu, populasaun sira entuziazmu tebes hodi partisipa iha eskola samba sira. Não a bateria, mas afetou acho que todas as escolas, né, esse ano, né? Tá muito complicado pra várias escolas. Mas o negócio é a gente brincar com alegria e vamos ver no que vai acontecer. Iha sidade Rio de Janeiro, eziste eskola samba hamutuk 13 ne'ebé sempre partisipa iha karnavál, iha loron 9 to'o loron 14 fulan Fevereiru. Aleinde eskola samba sira, desfile ne'e partisipa mós Orkestra Sinfónika Petrobras. Iha temporada malirin, kazál na'in 34 husi Xina selebra sira-nia kazamentu iha Festivál Internasionál Jelu. Durante Festivál Internasionál Jelu ne'ebé hala'o iha Harbin, kazál sira husi fatin oin-oin iha Xina aproveita oportunidade ne'e atu selebra sira-nia kazamentu. 因为我从小有一个梦想，就是在 Ida-ne'e ha'u-nia mehi sai realidade, tanba dezde ki'ik ha'u hakarak hasai ha'u-nia foto kazamentu iha neve no jelu. Atu bele realiza ha'u-nia mehi, ha'u-nia la'en hakerek ami na'in-rua nia naran iha eventu ne'e. 因为我们两个人的相遇是一种缘分，因为我们两个是在 Ami-nia enkontru hanesan destinu, ami hasoru malu ba dahuluk iha kafé fatin no ami hasoru problema no sasán di'ak iha tempu namoru. Maibé neve ne'e mutin hanesan mós ami-nia domin. Ha'u hatene ida-ne'e inísiu di'ak ida no foun ba ami na'in-rua, no ami bele moris kontente ba oin. Tanba tempu ne'e malirin, kazál sira uza roupa kazamentu ne'ebé suku espesiál ba tempu malirin nian. Festivál Internasionál Jelu Harbin ne'e akontese ona ba dala 34, no hahú iha loron 5 fulan Janeiru, sei kontinua to'o fulan Fevereiru. Festivál ne'e eziste atividade oin-oin ne'ebé atrai turista millaun resin maka sempre vizita Xina hodi bele partisipa eventu ne'e. Rivál sira husi aldeia rua iha Inglaterra hala'o jogu tradisionál rugby hodi hatudu sira-nia kultura ba turista sira. My lords, ladies and gentlemen, we are gathered here today to play the ancient game of Haxey Hood. Jogu tradisionál ne'ebé ho naran Haxey Hood, ka luta iha tahu laran ne'e atu bele rekupera ai ida. Tradisaun ne'e hahú iha sékulu 13, bainhira liurai feto husik monu nia xapeu no fahe parte 13. Tan ne'e ema ida konsege kaer fila fali parte sira-ne'e no entrega ba liurai feto. Lady Mowbray was supposedly riding across the fields and lost her riding hood into a field of farm workers. Lady Mowbray pasiar iha jardín bainhira nia lakon nia xapeu besik agrikultór sira. Tan ne'e ida ne'ebé boot no forte liu konsege manán bainhira fó fila fali xapeu ka parte sira husi xapeu ne'e ba liurai feto. Tanba nia moe ema atu bolu nia hanesan tolu. Husi agradese jestu ne'e, liurai mane oferese ba ema ne'e osan no rai. No husu ba sira tinan-tinan tenke hala'o demonstrasaun hanesan, tanba liurai feto gosta tebes. To take place every year. She enjoyed the spectacle that much. Tradisaun ne'e akontese iha fulan Janeiru no joga husi ema sira iha aldeia rua nia laran. Tinan-tinan ema rihun resik mak partisipa hodi asiste eventu ne'e. You end up pushing for Haxey. Ami dudu ba Haxey, no sira dudu ba Westbourne. Tan ne'e, la iha ema ruma mak manán. Ida-ne'e hanesan kombate ida, no ami sente hanesan ami moris. It's like combat, you know. You feel alive. Eventu ne'e hahú hafoin diskursu husi ema ne'ebé reprezenta personajen boot liu iha jogu ne'e, ho nia naran tolu, no rivál sira tenke dudu malu hodi bele rekupera ai ida ne'ebé monu iha sira-nia ain. Tinan ne'e eventu ne'e manán husi ekipa ida ne'ebé pertense ba bar Carpenter's Arms iha aldeia Haxey, no bar na'in bolu ema hotu atu selebra sira-nia vitória ho hemu tua hamutuk. Gregorianu rihun resin ne'ebé pertense ba relijiaun ortodoksu selebra loron Natál iha kapitál Tbilisi. Selebrasaun refere halo ho prosisaun ho roupa kolorida. Partisipante balun hatais trajes nasionál, no balun hatais roupa hanesan personajen iha istória Sagrada Eskritura, husi Natividade Jesus Kristu nian, hanesan bibi-atan, soldadu no figura relijioza sira. Tradisaun ne'e hahú implementa iha époka Uniaun Soviétiku sira, maibé maioria transmite husi jerasaun ba jerasaun. დღეს არის ბედნიერების დღე, ქრისტეს Ohin loron ksolok nian, ho loron Jesus Kristu nia moris. Ha'u hein katak imi hotu ho ksolok no Feliz Natal no tinan foun nian. Relijiaun ortodoksu sai símbolu identidade nasionál no unidade ba gregorianu sira, hafoin iha tinan barak nia laran, rejeita deklarasaun independénsia Grésia nian. გილოცავთ შობისმრწკნავ დღესასწაულს. Ksolok Natál ne'e loron santu, loron ne'ebé maravilha tebes, nakonu ho domin. Ha'u reza no ha'u husu ba Na'i Maromak atu iha ema hotu no ita-nia família nia fuan bele iha ita-nia Salvadór. Ksolok Natál ba ita hotu. Marsa desfada hanesan hala'o iha loron Natál iha maioria sidade no aldeia Grésia, ne'ebé sai hanesan asaun daruak hafoin Arménia adota kristianizmu hanesan relijiaun husi estadu iha inísiu sékulu 4. Ita kontinua ho notísia desportiva. Atleta kampean desportu eski, Mikaela Shiffrin, husi Estadus Unidus Amérika, halo preparasaun maka'as hodi hetan prestasaun di'ak iha Jogus Olímpikus Invernu. Mikaela Shiffrin nu'udar kampean ba Kampeonatu Mundiál Eski no kampean olímpika. Oras ne'e daudaun fizikamente preparadu atu partisipa iha Jogus Olímpikus Invernu ne'ebé sei realiza iha fulan Fevereiru iha Koreia do Sul. I trusted myself more, which is a huge piece of it going into racing. Ha'u fiar ba ha'u-nia an rasik, ida-ne'e maka importante atu bele partisipa iha korrida sira-ne'e. Maibé dala ruma ha'u sente nervus no tenke esforsu maka'as liután atu bele atinje ha'u-nia objetivu. Ho ida-ne'e de'it mak ha'u sente di'ak liu. Molok Jogus Olímpikus Invernu, atleta Mikaela ne'ebé ho idade 22, manán ba dala haat iha Kampeonatu Mundiál Eski nivel slalom no slalom boot iha semana ne'e. Aleinde ne'e, iha tinan 2017 mós manán korrida haat iha Kampeonatu Mundiál iha kategoria slalom, slalom paralelu, slalom boot no seluk tan. Tuir informasaun, atleta ne'e ninia preparasaun fíziku no treinu hala'o iha Xile no Áustria, molok kompetisaun hahú iha fulan Outubru liubá. Atleta na'in-rua iha patinajen artístika jelu husi Koreia Súl hakarak hasoru malu ho ekipa husi Koreia Norte iha Jogus Olímpikus Invernu hafoin treinu hamutuk iha Kanadá. Pár husi Koreia Súl iha desportu patinajen artístika iha jelu, Kim Kyu-eun no Kam Kan-chang informa, sira hakarak konkorre no hasoru fila fali atleta sira husi Koreia Norte, Ryam Tae-ok no Kim Ju-sik, hafoin treina hamutuk iha Kanadá durante fulan rua nia laran iha tinan liubá. 캐나다에서 이제 2달 동안 같이 훈련함. Bainhira ami treinu hamutuk durante fulan rua iha Kanadá, ami hanesan kolega di'ak, tanba ami ko'alia lian ida de'it. Ami halibur hamutuk no ami planeia atu hasoru malu fali iha Pyeongchang. 뭔가 그때 이제 말도 통하니까. Bainhira ha'u hetan fali sira, ha'u hakarak hateten, di'ak tebes ita bele hasoru malu fila fali. Ha'u mós hakarak hateten, ita sei kompete nu'udar rivál, maske kolega nafatin. Maske sira-nia treinadór ida de'it, durante fulan rua nia laran, sira hakarak nafatin atu partisipa iha Jogus Olímpikus Invernu nu'udar rivál, maibé hanesan mós kolega di'ak. 이제 다시 만나면 이제 오랜만에 Ami ko'alia lian ida de'it, no ami kontente atu koñese malu, tanba bele akompaña treinu no sasán sira seluk loroloron nian. Ami mós han hahán hamutuk, no ida-ne'e halo ami kolega di'ak liután. Hafoin enkontru husi Koreia Norte no Koreia Súl iha semana ne'e, autoridade sira informa ekipa ida husi patinajen artístika iha jelu husi Koreia Norte sei partisipa iha Jogus Olímpikus Invernu ne'ebé sei realiza iha fulan Fevereiru iha Koreia Súl. Asosiasaun Patinajen husi Xina proibe atleta ida husi sira-nia ekipa nasionál ba tinan rua nia laran hafoin hetan pozitivu iha doping. Molok partisipa iha Jogu Olímpiku Invernu iha sidade Pyeongchang, Xina halo proibisaun ba partisipasaun iha patinajen durante tinan rua ba sira-nia atleta Serson Shang, Xiao Shunxi, husi ekipa nasionál, tanba hetan pozitivu iha teste antidoping. Xi hetan pozitivu ba substánsia ne'ebé proibidu, clenbuterol, ne'ebé ajuda hadi'a no mellora liután dezempeñu atleta sira, no bele hetan iha ai-moruk sira, atu hatún isin no halo parte ba lista produtu ne'ebé eziste iha Ajénsia Mundiál Antidopajen. Tuir informasaun husi Asosiasaun Patinajen iha Xina, situasaun ne'e akontese hodi bele fó ezemplu ba atleta sira seluk, bainhira hanoin atu halo hanesan iha Jogu Olímpiku Invernu ne'ebé sei realiza iha loron 9 to'o loron 25 fulan Fevereiru iha Koreia Súl, tanba Xina mós sei organiza Jogu Olímpiku Invernu iha tinan 2022. Atleta Xi ho idade 21, manán nia medalla osan-mean ba dahuluk iha korrida sprint ba metru 500 iha Kampeonatu Mundiál Junior Speed Skating tinan 2016. Lai Chiwai hanesan atleta dahuluk husi Xina ne'ebé hetan nomeasaun atu manán prémiu Laureus World Best Sporting. Molok nia asidente ho kareta iha tinan 2011, hodi husik nia ho paralizia, Lai Chiwai ho idade 35 manán ba dala haat Kampeonatu Aziátiku ba eskalada ho vensedór husi Xina ba dala uluk iha desportu radikál SEA Games. Maske nia kondisaun fíziku ho defisiénsia, maibé nia kontinua nafatin pratika desportu radikál sira ho nia kadeira rodas. 咁我就喺佢哋反對底下，我都繼續做啦。因為我 Ha'u hadomi atu pratika eskalada iha fatuk boot sira dezde uluk. Ha'u buka atu bá fatin sira ne'ebé iha eskalada iha jináziu no mós fatin sira seluk. Maibé, tanba ha'u-nia kondisaun ho kadeira roda, ha'u tenke hanoin di'ak liu molok halo buat ruma. Ha'u tenke haree se ha'u konsege, se iha ema atu ajuda. Tanba halo eskalada ho kadeira roda difisil no ezije sasán barak liu, maibé ha'u konsege. 嘅角色啦。 Maske la iha apoiu husi família atu kontinua nia desportu hafoin asidente ho kareta, maibé Lai ho nia forsa no persisténsia kontinua nafatin tuir nia mehi nu'udar atleta ida. 爬到上去做到，我覺得係我完成咗自己一個心願啦。 Maske sira kontra ida-ne'e, ha'u tuir nafatin. Ha'u-nia mehi atu sai atleta. Ha'u hatene dezde ki'ik katak ita iha oportunidade ida de'it iha ita-nia moris. Tanba ne'e ha'u lakohi lakon ida-ne'e. Ha'u kontinua nafatin maske sira kontra. No ha'u konsege sai duni atleta ida. 我可以繼續去挑戰唔同嘅運動啦，或者係做返自己鍾意做嘅嘢。 Aleinde atleta, Lai mós sai oradór motivasionál hodi fó hanoin ba ema sira parapléjiku atu bele pratika desportu. Nia mós iha esperansa katak nia istória mós bele ajuda ema seluk. Siklista ida husi Fransa ho idade 106 husik nia karreira profisionál nu'udar atleta, hafoin manán rekor mundiál siklista ho idade boot liu iha mundu. Tuir informasaun husi família no kolega sira, siklista anunsia nia desizaun ne'e hafoin tinan ida manán rekor mundiál ba ema ho tinan boot liu iha kompetisaun siklizmu. Tanba siklista ne'e konsege kompleta kilómetru 20 resin iha oras ida nia laran. Vous savez, monsieur, on met Imi hakarak hatene, ita atu mai mundu hein fulan sia, no ita presiza de'it segundu 30 atu bele deziste sasán hotu. Robert Marchand moris iha tinan 1911 iha norte Fransa no hahú la'o ho bisikleta dezde idade 14. Maibé nia asume ninia karreira profisionál iha siklizmu ho idade tinan 67, hafoin husik nia profisaun nu'udar bombeiru. Aleinde rekor ne'e, nia mós halo rekor sira seluk hanesan bainhira nia ho idade 100, nia sai nu'udar siklista lais liu ba nia idade. Nune'e mós bainhira nia ho idade 102, nia konsege kompleta kilómetru 27 iha oras ida nia laran. Adeptu sira hato'o sira-nia preokupasaun kona-ba serimónia anuál husi jogu sumo molok tama ba ring. Adeptu husi jogu sumo Japaun hato'o sira-nia preokupasaun kona-ba desportu nasionál ne'ebé deskonfia atinje ho eskándalu. Adeptu sira-ne'e preokupa liu mak manán-na'in Kisenosato Hakuho no Kakuryu ne'ebé hala'o serimónia abertura iha santuáriu Tókiu iha tinan ida-ne'e. やはり特に日本の国技とされて、特に Jogu sumo konsideradu hanesan desportu nasionál Japaun. Ha'u hanoin katak ema hotu haree jogu sumo rigorozu tebes, iha ne'ebé japonezes sira mesak edukadu de'it. Ha'u triste tebes, se karik imajen refere aat. だなとは思います。 Eis-kampeaun sumo husi Mongólia, Harumafuji, reforma iha fulan Novembru liubá, hafoin hakanek nia kolega jogu nian, Takanoiwa, ho mákina karaoke iha tinan kotuk, wainhira sira hemu hamutuk iha bar ho jogadór sira seluk. この事件を聞いた時点にすごくびっくりしました。 Ha'u triste tebes, wainhira ha'u rona ema ko'alia kona-ba kazu ne'e. Ba estranjeiru sira, jogu sumo reprezentante Japaun. No populasaun Japaun sira respeita tebes jogu refere. Ha'u la espera katak bele akontese nune'e. まさかこんなことをやったのはびっくりしました。 Maske ema barak preparadu atu asiste rituál ne'e, maibé sira balun hateten preokupa ho imajen públika. Insidente ne'e hamosu esforsu ba reforma kondisaun difisil ne'ebé bele kria violénsia iha desportu sumo. Jogadór balun hateten sira rezolve no hadi'a ona hafoin partisipante ida hetan pankada to'o mate. Maski lakon iha jogu, fans rihun atus resin husi ekipa futeból amerikanu Cleveland Brown halo festa iha dalan no estádiu. ekipa Cleveland Brown konsege lakon nia jogu hotu Liga Nasionál Futeból Amerikanu. Tan ne'e fans no adeptu rihun atus resin festeja no hala'o desfile hodi fó omenajen ba sira-nia jogadór maske tempu malirin. We're just making fun of a already dismal situation. Maske situasaun ne'e nakonu triste, ami halimar nafatin, no ami kontente maske lakon 0 versus 16. Ami halimar malu ho kontente uitoan. Something, right? I've been a fan all my life. Iha ha'u-nia moris tomak, ha'u fans ba sira. Tan ne'e mak ha'u mai nafatin apoia sira iha ne'e. No tuir ami-nia lei, ita manán iha temporada tuirmai. Newtown motto, there's always next season. Partisipa iha omenajen ne'e adeptu no mós kareta desfile sira atu bele insentiva nafatin jogadór sira. Iha tinan 1978, bainhira Liga Nasionál Futeból Amerikanu hahú nia programasaun foun ba jogu 16, ekipa rua mak konsege lakon iha jogu hotu ne'ebé sira partisipa. Ekipa rua ne'e mak hanesan Leão Detroit iha tinan 2008 no Browns iha tinan 2017. I'm actually surprised at how many people are here. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai. Adeus.